Вячеслав Оринов, Чӑваш Республикин искусствисен тава тивӗҫлӗ деятелӗ, пирӗн пултаруллӑ режиссер, артист, вӑл Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ театрӑн тӗп режиссерӗ, илемлӗх ертӳҫи пулса нумай вӑхӑт хушши ӗҫлерӗ. Халӗ те вӑл чӑваш культуришӗнех чунне парса ӗҫлет. Хӑй вӑхӑтӗнче Ҫеҫпӗл ҫӗршыв паллӑ тума хатӗрленнӗ чухне эп паллах сӗннӗччӗ, трактор тӑвакансен керменне Ҫеҫпӗл Мишши ятне памашкӑн. Ман шутпа ҫавӑн пек тунӑ пулсан тӗрӗс пулатчӗ, анчах та ҫамрӑксен театрне Ҫеҫпӗл Мишши ятне парас терӗҫ. Пӗлместӗп, хӑшӗ тӗрӗс пулчӗ, но пирӗн ҫамрӑксен театрӗ Ҫеҫпӗл Мишши ячӗпе хисепленет. Вячеслав Оринов. Тавтапуҫ. Чӑнах та Ҫеҫпӗл Мишши ятне ҫамрӑксен театрне пани вӑл ман шутпа вырӑнлах пулӗ тетӗп. Ман ҫакна кӑна каласа хӑварас килет. Халӗ питех театрта мар пулнине шута илсе пирӗн чӑваш театрӗсем татах та ҫӳллӗрех шая ҫӗкленессе шанас килет. Кунта ӗҫлемелли пайтах. Чуна ыраттарнӑ самантсем пирки кунта чылайӑшӗ каларӗҫ. Чӑнах та ӗнтӗ чӑваш телевидени пирки те, чӑваш киновӗ пирки те, паллах, ман каласа хӑварас килет. Ӑна та чӗртсе тӑратмалла, мӗншӗн тесен Яким Степанович Максимов-Кошкинский кун пирки те ӗмӗтленнӗ. Мӗн пуррине ҫухатас марччӗ. Вӑл, паллах, камран килет-ха? Паллах, тӳре-шарасенчен те килет. Ытларахӑшӗ пиртен хамӑртан пулӗ тетӗп. Кунта чӑнах та ӗнтӗ Ҫеҫпӗл сӑмахӗсене каларӗҫ. Эп пӗр ҫын мар, эп хам пин-пин. Эп пин чӑваш, эп пин-пин ҫын тесе калани чӑннипех те вӑл кашни чӑвашӑн девизӗ пултӑр тесе ман чӗнсе калас килет. Чӑнах та Ҫеҫпӗл Мишши чӗнсе калани те, Константин Иванов хӑй вӑхӑтӗнче чӑвашсем чӑмӑртанӑр тесе калани те, вӑт куратӑр-и, мӗн чухлӗ вӑхӑт иртрӗ пулсассӑн та паянхи кун та ҫак чӗнӳсем вӗсем чӗрӗ. Манас марччӗ, асра тытасчӗ. Ну, пирӗн хурланмалли, паллах, чылай. Капла танлаштарса пӑхсассӑн тараса ҫинче. Анчах та савӑнмалли те пур. Ӗлӗкрех чухне Шупашкарта троллейбус ҫинче чӑвашла калаҫма та вӑтаннисем те пулнӑ. Халь эпир ирӗклӗн чӑвашла калаҫма пултаратпӑр. Ку кӑна мар. Тепӗр тӑватӑ кунтан, сӑмахран, Мускавра каллех чӑваш уявӗ иртет. Эпӗ Мускаври чӑвашсемпе ҫывӑххӑн ӗҫленӗ май ӗнтӗ ҫавӑнпа та мана манӑн пуҫлӑхсем салам калама хушрӗҫ. Мускаври чӑвашсен наци культура автономийӗ тата пӗтӗм Раҫҫейри чӑвашсен наци культура автономийӗ ячӗпе паянхи уявпа сире саламлатӑп. Манӑн та тата салам каламалли пур. Канаш район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Владислав Васильевич Софронов салам калама ыйтрӗ пиртен. Вӗсем паян ятарласа делегаци яман Канашран кунта. Мӗншӗн тесессӗн хамӑр ыран унта каятпӑр. Атнер Петрович Хусанкай паян ун пирки каларӗҫ. Вӑл салам калама ыйтрӗ. Вӗсен инкек тӑванне паян юлашки ҫула ӑсатаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эп чунпа чӗремпе, анчах та кунта пулаймастӑп терӗ. Юрий Сементертен каларӑм-и, каламарӑм-и, вӑл больницӑра выртать. Кама сӑмах тивмерӗ, кам питӗ ҫакӑнта тухса калас тет, тархасшӑн тухӑр, калӑр. Камӑн вот ҫунса тӑрать ҫакӑнта. Пур-и ун пекки? Абрамов Валентин. Анатолий. Валентин терӗм-и? Анатолий Абрамов, пирӗн питӗ пултаруллӑ журналист, культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Пакӑл туссем, Ҫеҫпӗле юратакансем тата ҫакӑн пек паян чӑннипех те пин-пин чӑваш умӗнче эп ҫавӑн пекех калатӑп, Ҫеҫпӗл вӑл пин хӑй пин-пин чӑваш, анчах та шел пулин те кунта пинӗпех пуҫтарӑнайман пуль. Ҫакна каласа хӑварас килет. Ял хуҫалӑх академийӗнчен Шилов проректор хӑйӗн студенчӗсене илсе килнӗ. Анчах та Илья Николаевич ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнчен эпӗ пӗртен-пӗр Валентина Абрамова куратӑп. Ӑҫтаччӗ вара вӑл пирӗн ҫилҫунат ачисем? Эсир астӑватӑра? Хастарлӑ, хытӑ пулӑр! Ҫӗршывӑн хастар ачисем, вут кайӑклӑн вӗҫӗр ан юлӑр, ан юлӑр кун-ҫул уттинчен, текен чӗнӳпе эпир, ҫилҫунат ачисем, ӑҫта кӑна ҫитменччӗ Валера? Эпир Пушкӑртра, эпир Тутарта, эпир Чӗмпӗрте, Самарӑра, Уралта тата пӗтӗм ҫакӑн пек Европа ачи ҫӗрӗсенче утса ҫӳренччӗ Ҫеҫпӗл чӗнӗвӗпе. Анчах та ҫак Ҫеҫпӗл чӗнӗвне упракан университет, шел пулин те, хӑйӗн никӗсне аркатса пырать. Унтан килмеллеччӗ пуль. Ҫавӑнпа та эпӗ нумай каласа тӑрас килмест. Айтӑр-ха, чӑнах та Ҫеҫпӗл умӗнче пӗрлешер, пире ЮНЕСКО ан хӑраттӑрччӗ, кунта чӑваш пӗтет тесе. Енчен те эпир паян кунта пӗр 50 ҫын пур пулӗ. Тепӗр ҫул вара 500 пулсассӑн, каярахпа 5000 пулсассӑн кӑна эпир чӑваш пек тӑрса юлма пултаратпӑр. Айтӑр-ха пурте Ҫеҫпӗл умӗнче вӑл чӑваш, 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 чӑваш тенипе пӗрлешер. Ҫавӑн чухне эпир чӑнах та халӑха упраса хӑварма пултарӑпӑр та. Уяв ячӗпе тӑвансем, туссем! Тӗрӗсех калать ман шутпа. Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ университетӗнчи чӑваш уйрӑмӗ вӑл чӑваш патриочӗсен хӑйне кура центрӗ, академийӗ пулнӑ. Юлашки вӑхӑтра кунта вӗренекен студентсем хавшаса та хавшаса пыраҫҫӗ. Камран килет вӑл, мӗнрен килет вӑл, анчах та кун пирки пирӗн уҫҫӑн каламалла. Унтан яланах тухнӑ пирӗн чи маттур, чи пултаруллӑ, хастар ачасем. Халь пединститутри чӑваш уйрӑмӗ ытларах та ытларах хӑйӗн ҫинчен пӗлтерет. Унта каятпӑр. Ҫармӑссен поэчӗн юбилейне паллӑ тумалла-и, Муса Джалилӗнне, хамӑрӑн поэтсенне-и, унти студентсем патне туртӑнатпӑр. Ман шутпа ку тӗрӗс мар. Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ университетри чӑваш уйрӑмӗ пирӗн халӑхшӑн чи кирлӗ типӗшлаҫҫӗ. Халӗ Антонина Васильевнӑна эп сӑмах парасшӑн, вӑл Ҫеҫпӗл музейӗн директорӗ. Вӑл сӑмах каламасассӑн кунта питӗ тӗрӗс мар пулнӑ пулӗччӗ. Чӑнах та юратать Ҫеҫпӗле, питӗ нумай ӗҫ тӑвать музей директорӗ пек. Тавтапуҫ. Халӗ анчах Альберт Канашӑн шӑллӗ Юрий Георгиевич мана ҫак кӗнекене парнелесе хӑварчӗ. Ҫичӗ ҫул ӗҫлетӗп пулин те музейре ку кӗнекене халиччен пӗрремӗш хут куратӑп. Ҫӗн кун аки кӗнеки ҫакӑн пек хуплашкалли те пур иккен. Тӗлӗнсе хытса карӑм паян. Лидия Филипповна тавтапуҫ тӗлӗнтерчӗ паян сӑввине куҫарса ҫакӑн пек вулаттарса панипе ытти халӑхсем те ҫеҫ пире юратнине юратнипе савӑнтарчӗ. Тавтапуҫ пурне те. Халӗ сире пурне те Ҫеҫпӗл Мишши музейне чӗнетӗп, чӗнетӗп. Унта юрӑпа поэзи каҫӗ малалла тӑсӑлать. Пурне те музее чӗнетӗп. Тавтапуҫ сире. Тавах. Ҫеҫпӗл ҫуралнӑ кун е юр ҫӑвать, е ҫил, е ҫумӑр ҫӑвать, е шартлама сивӗ те пулать. Пурпӗрех килетпӗр, пурпӗрех пуҫтарӑнатпӑр. Шӑнни иртет вӑл. Ҫылӑх каҫмасть. Ҫакӑнта килменни ман шутпа ҫылӑх. Ҫакӑнта килсе эпир ҫылӑхсене те каҫаратпӑр. Халӗ чечексем хуратпӑр. Пурсӑмӑр та Ҫеҫпӗл палӑкӗ патне тархасшӑн чечексем хуратпӑр. Ага, аван. Опа. Стоп, стоп, стоп. Стоп, кунтарах пӑртанмайҫҫӗ пайра. Стоп, кула шанмастӑп. Курмалла пултӑр пурин те.